Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning kay Tony Onato. Tony Onato, dyan po sa Ginubatan. Dayopot na paradangog kang programang Anhapot Asin Morning Hirit. Let's go! Hanggan po mga tugang sa programang Pinky on mo. Tony Antonio Onato, dyan po sa Barangay Ginubatan. Good morning. Sa panumaan kan Ginubatan. Mga tugang day pong personalan, ang sa indong lingkod, Henry M. Nagahapot lang. Mga kahaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Natanag lang ko ang presyo kang bunay. Iyo daw ang pwedeng maaputan takang presyo na ang kambunay, adi. Tanaka, ini palan haloy na mga tugang na nangyayari, Disyembre pa, naglangkaw na ang presyo kambunay digdi sa tuyang palibot. Nakaabot pa sa naluman sa Malacanang na nag-increase daki sa lapi ang presyo kambunay. Kaya sa tuyang presidente, mapa-investigar pa sa nakaan. Ano ang kausa kang paglangkaw kang presyo kambunay? An analysis kadiba pong mga negosyante, mga tugang, aduda ninda, ano pinatuka mga tugang sa manok, asin sapato o itik na nagbubunay, iyo po mga tugang ang sibulyas. Kaya kaya so presyo kan manok, ang bunay, nagmahal, tanakapatong luman, so presyo kan sibulyas na ipinatuka sa mga parabunay. Salbatadang pangyari. Sisaya nga putunta daw kay na ano baka araminikang tasabi, siyempre Department of Agriculture yan. Ang presyuhan kay ni de ko aram kung sakop iyan kang Department of Agriculture. Ay kan DTI, kan DTI. Baka nagdadangog si Sir Dindo Nabol o da si Sir Diggs Aguilar. Sakop tabi Sir Diggs kang DTI ang presyo kang bunay? O sa agriculture yan? Sa agriculture. Pati da dyan mga tugang sa Albay Public Market, naglangkaw man mga tugang ang presyohan kan bunay. Report kay si Ans Galero. Good morning, Ans. Situation dyan, kumusta? Good morning, Sir Henry. Good morning sa mga paraantabay. Kumusta na pala ng sibuyas o presyo ng sibuyas ang naglangkaw digdi sa Albay Public Market kundi pati naman ang presyo kan man lain-lain na sizes nin bunay. Ini ana konfirmar kan DCGB News kay Albay Public Market Administrator Ralph Lasin kung sa 2 pesos na idilangkaw kay ni sa pon kan man nakalihis na daw. Ngunyan VP ang presyuhan kan XL o kaya ning dako na talagang size nin bunay 10 pesos tan kantidad kay ni. Salbatana. Medium 9 pesos. Ang small 8 pesos. 8, 9, 10. Yan. So pinakadakulang bunay, Gis. 10. Ya kung gusto mo kiduwang dakulang bunay, ngayon duwang bunay ang gusto mo, ba dati ng 20? 20. Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Nya pirang bunay ang sarong tray. Inda. Dia kung idiyo 24. Garo 36 gayo do 24. O sabi yung tanang 24. Oo. O di 240. Salbatana. O di 8, 9 Gs. Kaso nang pada naglangkaw yan. Sigun sa pagigibag oron niya to kay Lasin, akan mga nakalihis na daw ini na notaran na naglangkaw, an dati pala kaning pamresyohan tabi Sir Henry, ang XL dati 8 pesos sana, ang medium 7, ang small 6 pesos sana. Manggara sa small? Small 6 pesos. 6. Dati ngunyang pira na. 8. O di dos ang in-increase. Ang increase. So medium 7 dati. 7 dati, 9 ngunyan. Oo.
So, large, XL. XL. 8. 8 gis ngunyan. Oo. Salbata na. Mas grabe pa lang sa tudig di. Dus pa lang to dinagdag sa presyo. Dos ang dinagdag sa presyo. Salbata ng pangyayari sa Maoraro. Yan ka sa kinakan sa sarong bunay lugod. Sa Baaw Daa, sabi ni Manay Helmang Sagin, barato 9. Iyo naman sa kwan talaga sa Bunayan, 9. Oo. Pero siyempre, naka-factor in dyan freight services, di ba? Yan, so mga transportasyon, asin sa presyo kang krudo, etc. Baka mananggad, siyempre, ang saro sa mga kanya, so transportation, Eh, tabi, VP. mahal ang krudo, mahal ang gasolina, Oo. plus so presyo kan sibulyas, na partner kan bunay. Ay, may kinalaman tabi sa dyan sa Sibuyas. Ikurihiran ni Sir Ralph kan nakaliis na lok niya, interview tayo ni, sabi niya 700 kilo kan Sibuyas dyan sa public market. Updated na pala yun, 480 pesos na sana. 480. Tapos yung niya sabi 700, pero kan pag-update niya 480 naman sana pala. O di mahal mang giraray. Mahal mang giraray. 480. Oo. Ang target nga ni kan 200 daw 180 sana. Ayo. 480. 480. So meaning dyan sa merkado pag nagyang kan, mariparo mo halang ko ang presyo, pag bakal kang bunay, nagbakal kang sibulyas. Oo. Kaya pag nagsanlag ka, aday na paghalo ang kibunay, bawang na sana. Pwede. Bawang asin. Iyo, sabi ni Madam Geraldine, amiga ta dyan sa Willie and Sons, 30 po ang sarong tray. Dukon adjust yan, 300. Oo. Kung ano 9, dito 90. Pwede man ang ano. Okay, sige. So, sigon kay Lasin, iling mindang dakulang factor di ining supply and demand baga Sir Henry. At nagkukulang supply minsan na kay nagdadakul ang presyo, pero nagtaong asigurasyon na monitoring ninda sa siring na bagay. Nagpapanagos ko niya para dayman na probitsaran maray kan mga paratienda mga konsumidores urug pang na sibulyas asin na bunay iyo ang talagang sa mga basic commodities kan mga ligas pedyo. Yo, di kita dyan kigaro, agari distributor kibunay sa digdi sa dyan sa Albay. Inda. O sa Legazpi. Baka igwa. Hapot-hapot ako. Magapot-apot ka daw dyan. Kung nata. Garo dyan sa igwa ko dyan kinailing na nagabaraba ng bunay. O dyan sa may. Kung ibagang halay sa saod, luwas duman sa aliko. Oo. Dyan sa tuig, dyan akong nailing. Check ko daw, VP. So kaunang pagliko mo baga sa wala? May kaunan sa wala? Oo. Digdi sa ibong. Gusto ko talagang maaraman kung nata yan ta nagbiglaan yan. O bata kurumpikado na lugod o. Sabi kan texter ta, kung kasori nagmahal ang bunay, iyo man lugod ang pagsadit kan size. Na masubang-subang na sana sa pugo baga ang pinakabaratong bunay. Murmato lang da sa pugo. Nata, nagbago ang sizes. Teka baga kaya nga, ang small, medium, XL. Deng large sa di? Ang large. Ay, salbat na. Orang large yan. Puton ko daw. Baka out of stock. Iba mati. Okay, sige. So yun, VP, papresohan ka na bunay, 2 pesos ang nilang kaulig di sa Albay Public Market. With boy, Kung sakop na ra, Sir Dindo ini. baka agriculture, VP. Garo agriculture talaga. Ini siya pintang mapunan sa agriculture da. Ay, balong ko daw si Madam Che Rebeta. Pwede. Igwa man ang large na bunay palan. Kung di available yan sa Saudi, ano? Oo. Balong ko daw si Ma'am Che Roger. na Rebeta. Kung may aram siya, talbata ng bunay. Ang problema, lugitan ko niya na aga. Sa pagpagkitang aga, kiururong kang bunay na iniyo. Ay, kinatberit si Ma'am Che. O, sige, Ans. And the VP, ang informasyon kay ba, Ansi Boy, Ans Galero, DCGB. Lahat ko na daw. Thank you, Angie, sa follow-up report dyan sa merkado. Balong ko daw si Ma'am Che na Rebeta kung... Pero ang aram ko talaga, agriculture yan, di ba ko yan sa DTI eh. Mga tugang na presyoan na ang kambunay. Ano so number ko kay Sir Dindo na bol? Nawara siya. Ito sa kuya kang number ni Sir Dindo kang inot. May nagtaw sa kuya eh.
Gero si Ans gayo. Liga daw Ans ko nigwa ka dyan, tabi. Balong ko daw si Ma'am Che na Ribeta. Kung may aram siya sa presyo ang kambunay. Anong kausa ka iyan? Di iyan, sisa na control ka iyan. Sabi ni PBBM na President ng Agriculture Secretary tangon yan, mga tugang imbestigaran da kung natatambunay naglangkaw nin sa lapi. Oh. Ngunyan pa siya nakaaram sa'yo, naglangkaw na subunay. Ugaring ringing si Ma'am Che na Ribeta, o baka pa-opisina ini o baka busy sa opisina. Okay, good afternoon, good morning. Ang 6 pesos na binili ko noon na itlog, 8 pesos na ngayon sa ginubatan. Yung 2 pesos, an increase, di naman nga sa Manila, ang report sa presidente sa lapi. Di mga tugang sa tuya palang 2. Yan ang gusto kang 31 milyon. Yoy, masyado ka na. Yan ang gusto ka 31 milyon. Nga, basta na. Tayong binuto. Malipot na sa empanada. Ay, di nagduman sa mobil. Sa empanada da, malipot na sabi ni Chapuring. Di nagduman sa mobil. Aday nakahapit na nag-aram mo na kang presyo kang bunay. Boy, mobil. VP, Di ka mo nagkaduman? nag-iling kaming presyo kay Bunay. Ayaw mananggat. Bunay ang priority mo na. Saka na sa empanada yo. O sige. Daman kami ngunyan. Sige daw. Sige, VP. Ili nga daw dyan sa may Palangka area, taga nagbigdako lang bunay dyan. Yan sa sentro kang Legazpi, tayo ka naman sa mobile. Roger. Takairak man kay Diyos pa, maniwang ito kakamumotor, ba't naguran? Roger. Kunay naman ito may kasunod. As far as I know, DA po ang production, ang ditay ang price. Talaga? Balon ta daw, mananggad. Medyo curious na ako kay ini. Alam ko na, uni daw si Sir Dindo. Ay, nag-text. Sir Dindo na ball. Yan. Balanta daw Sir Dindo. Si Sir Dindo, nabes. Kundi po lang kung Sir Diggs na Aguilar sa region. Ayan, nag-ring. Baka sakali man sa ini. Taday ko sure. Baka barking na room 3 kita. Sir Dindo, si Henry po. Sa DCGB. Opo. Sir, pasensya ka na. Marinaga tabi. Okay na po. Di ko aram kung ay nagaprograma po ako. Iyon ta kana diretso ta. May kon man sana ako, may dit man sana ako inquiry po. Di ko aram kung sa indo ko ihapot ini na presyo kang bunay. Dito ay po ini Department of Agriculture tabi Sir Dindo. DA po yan, sir. DA. Kasi pag unprocessed na agri-product, it's always DA. DA. Oo. So, malong kaya kunya ng presyo sir kang bunay? Sige naman ang marahal. Yun na nga. Tao na lang ang hindi nagmamahal. Grabe. Yung masa na sir ta, di ko kaya aram kung sa imo diti agriculture. Agriculture pala. Agriculture po yan. Ano. Pero po sir, pag ilang ginibo ng litchi plan, sa diti ay na yan? Process na eh. Dahil pa mag-iramay kasi ang lasipan bago may basic commodity. Okay. Salamatan po sa pagsimbag na po ko. Mabuhay po sa ing. Good morning. Okay. Thank you. Nagkarelibong si Sir Dindo Kang. Good PM. AM, mag-import naman, Buda, taragoon. Ayos, Ando na ko ganun talaga. Bakit mag-import naman kita kaya ni Kibunay? Inda tako tabi, de pa ko nakanamit ka imported na bunay. Inda kamong naganang kung nakanamit na kamong imported na bunay. Ito, Sir Henry, 24 oras last week news. Mahal ang patuka, ang cost of production. Dakol na logi na poultry na nagsarado na. Yun na nga niya. So, mahal ang patuka. Ang patuka pati kang imported. Mahal sa presyo kang patuka. Nagmahal sa presyo kang barakalon. Sabi, malipot ngayon ngunyan, kaya maluya magbunay ang manok. Ang manok tabi, buda itik. Iyan na pigkauntang bunay. Di man ang naghahalat kang siso na magbunay.
pigpapainom iyan ki pampabunay. Pigpapainom puan, pigipirit yan. Laying mask, nga piga-apod. Pigapabunay iyan. Yan tabi. Pero diyan sa ibang mga, kuan baga, diyan baga sa ibang mga rice field, biburuhian ang kanang pato, nagturutarak sa nambunay, buda itik. Di ba? Pati ang mga manok. Nalugi dahil sa mga poultry supply. Pangyayari sa mabaka. Dagwarin kitang, si Madam no ni inulba. Dagwarin ko anyway, basta yun na po yan ang sitwasyon ta. I do not know. Siguro, aram na kang DA ang presyohan kang bunay ngunyan. Di ba? Kaya lang, di man siguro sinang maginibo. Hello? Hello? Yes, good morning. Good morning po. Yes, ma'am. Ano po may paglilingkod? May problema po kamo sa bunay? Wala man po. Wala man. Akala ko po yung kasi yung itlog dito din sa amin ang mahal din po. Yung itlog mahalat kasi yun ang binabanggit ngayon ni Sir Maceda. Mhm. Dito Magkano sa amin, yung pan? Yung mahalat 17 ang isa. Oh my goodness. 17 ang isa? 17 Oo. pesos din po. Saan po yan na lugar ninyo, madam? Malilipot po. Malilipot. Yung Opo. small, large, and XL na bunay, magkano? Itlog maalat 17 ang isa. Oo. Yun lang po. Sige. Salamat po. Salamat. Salamat po. Na problema si Madam Campresyo Kambunay. Digdi sa mo dati, pigbabakal 9, ngunyan 11 na ang presyo. Saan daw ini na sabi ni Belen Buena Obra, Diyos maray na aga po mga kababayan ko dyan sa Kabikulan. Grabe talaga ang pagmahal ng itlog, lalo digdi sa Manila. Ang susunod naman kaan, magmahal ang hotdog. Alat ngo na, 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 alat ngo na. Alat ngo na. Natawa ng koreksyon man ka ng bunay sa hotdog. Pag nangyari yan, ang interview ko, si Nongs, kang Nongs Meat Shop. Piglibog naman ako kayo ng paradangog tangin sa Facebook, ha. Orin na si Sir Diggs Aguilar. Sir Diggs. Henry, Maray na agatabi, RD. nagtutukar na ang bunay. Uni kaya, sir, pag-istoryahan kan mga tao, digdi pa lang sa tuya, nagkaperang... Ikaw na naka-anchor mo niyan? Iyo po, naka-anchor ako. Onder ako mo niyan. Onder ka. Okay lang. Oo. Oo. Tapano, nagkakarelibong so, tao na talataluminan ko bigla sa presyo kang bunay. Sa Manila kaya, ang report national, 50 pesos nag-increase. Hindi pala sa to, Sir Diggs, pinaikot ko sa mga merkado since December, buda ngunyan, November, December, hanggang ngunyan, halos nag-increase po 2 pesos ang kada saro kang bunay. Iyo po. Ngunyan, ang makaka-explicar kaya siguro ang agriculture. Yung ba nga ang ni- kaso, ang kausa. Oo. Kasi pagbaba ang production dahil malipot ngunyan. Oho. Kasi ang aram ko, pag malipot, garo maluya ang production ko yan eh. Iyo, maluya magbunay ang manok, buda itik. Yes, so... Ngunyan, pag-abot sa production sa agriculture, pag-abot sa presyo, sa hindi pa manggirara yan. Kasi yan pa, di pa man nababago ang leta eh. Oho, Pag-abot sa oho. Price Act, maski sa Consumer Act of the Philippines, pag bunay, sa hindi yan. Talaga, ano. So, Nakalaw kami kayo sa Sibuyas, kasi there was an order from BBM, ordering our secretary to assist the Department of Agriculture. ayan, correct. Correct. But the enforcement of the law, pag-abot sa mga violations sa Price Act of the Consumer Act of the Philippines, sa agriculture man lang giraray. Iyo. Pero siguro kami kung... pwede maglaog na dahil kaming mandato kasi Iyo ano baga. yan, abuse of authority yan eh. Iyo baga. Siguro kung may audit ang presidente ngayon mag-assist ka mo sa agriculture sa tungkol sa bunay, pwede po kayo dati, sir. Yes, pwede po. Pwede, oo. Tao, ino-orderan lang ba yan? Ika po, sir, saan nga nagbabakal kibunay? Yan man sa sahod. Sa saot, mangkura no sa nabakal, Oo. kasarin ka po nakabakal ki latest na bunay. Dahil ko matandaan ko ano rin eh. Siyempre, Oo.
pag mahal ang sarong produkto, iiwasan na muna eh. Iyo man talaga. Iyo man Dapat talaga. i-adjust. Saka ito mga extender, ang muna Oo. luto mo, pwede mo dagdagan din. Diba kung anong pangdagdag. Opo. Sir, in general, tabi Sir Dig, siya ka naman, sir, in general, maski ba ko sa Bunay, usually po, sa mga products na under your, your monitoring sa DTI, anong mga kausa po kang pag-increase kang presyo, usually? General information lang. Pagabot po sa mga manufactured items, Oo. kadaklan sa reason ka pag-increase, itong pagdagdag sa cost of production. Ayun. Ang cost of production kung pwede sa raw materials, itong produkto mismo na ginigibo, halimbawa sardinas, naglangawang presyo kang sira, or itong mga ginagamit na sauce, or itong other ingredients. Or minsan, itong ang kausa, itong pagdagdag kang presyo kang tin cans, itong piglaugan. Iyo baga. Hindi ka nagre-revolve ang ang ibang factor sa lima ng transportation, lumangkaw man ang presyo kang kang gasolina. Oo. Dahil man masyado kasi ang i-attribute mo man lang dyan is itong transportation cost. Iyo po. So kadakla na rason mo bandarang na lang ka, itong mga cost of raw materials na ginagamit. Iyo. Kung sabihin, sir, kung nailingon mo, in general, ang mga producers o manufacturers, gari, di malulugi, tagabos na ginamit, ginasto sa production, pipas on sa consumer board sa presyo. Tama daw sa kuyang pagiling tabi, sir, Diggs? Tama po. Kasi Oo. ang ginigibo nila, kinukompute nila itong sabihin na apod na sa accountant parlance itong cost of goods manufactured in zone. Oo. Kapag sa gasto ko na ginamit. And then, bidagdagan yan key profit margin. Yeah. Oo. Profit margin, bidagdagan yan key profit margin. Ang pwera sa nakumintan kung ang produkto is bago, Opo. sa merkado, gusto mo maka-achieve ka na certain percentage sa merkado, Opo. kung minapababa mo na yung presyo. Ito po may napon ng mga introductory price. Aha. Yan. But in most cases, ang ginigibo kayo, ito yung napon na cost plus. Iyo. Cost plus profit margin. Opo. So meaning po talaga ang nag-suffer at the end, so end user, di ba? Kitang mga consumer. In a way, yes. Yeah. Pero marami mga doon nag-suffer. Hindi mga negosyante ini. They also make available itong mga produkto na pangangipot. So, hindi mo na yung magdadara kayo na tuya, halimbawa sa produkto, halimbawa Metro Manila. Pwede yung negosyante na madara digdi. Iyo. So, may important role mang ginagawa yung negosyante. Iyo po. Para makabuelo ang negosyante, yan, pipaagi, ibigoan yung mga rules, mga laws, kapag implementar. Yes. Okay. Sir, hindi po sa kwenta, sir, sa Bicol, Albay, o under your jurisdiction, anong mga commodities under your monitoring po na nariparo sa pag-increase kang presyo, tabi, in general? Ang alam ko na naglangkaw for the past few months itong mga canned items. Canned iyo man talaga. Canned goods. Canned goods. Kang sabi nila, pero ang ito mga siguro products, medyo naglalangkaw mga dito. Opo. Pero very minimal pag nag-increase ang sa mga manufactured items. Kasi more or less, dahil masyadong subject to fluctuation sa mga presyo. Opo. The highest is 10%. Kaya Iyo. inaabot kayo mga thousands sa mga percent. Iyo po. Sendo, sir, kamabaga sa DTI, go ka mo ki SRP, di ba? May SRP. Iya po. Bako man na garo nakikaaram kita sa DA, pero may garo mas magayong kuta kung ang mga agricultural products na major agricultural products may SRP man sa mga merkado ade. Pwede po siguro, kaya lang medyo difícil yan kasi kung ma-SRP ka sa produkto, dapat mag-SRP ka nanduman sa inputs. Aha. Okay. Mahal ang Meaning? fertilizer, mahal ang chemicals, pesticides. Ngunyan, kung i-control mo, tawag mong SRP ang finished product. So, yung mga agricultural products, halimbawa bunay, hindi ka siguro, tawag naman yung SRP, itong mga downline, itong inaapod na mga nasa value chain, mga apod yung value chain Kaipuhan baga dyan ang chemicals, kaipuhan ang feeds, kaipuhan kung ano ba,
Now, siguro kung matao kita kay SRP, siguro ka na. So, down the line, itong mga inputs, Oo. hindi pa naglang tao. Oo. O i-adjust naman ang sa tuyang SRP depending on the increase in the price of the inputs. Ayun. Yung mananggad. Medyo mahirap, ano? Medyo mahirap. Oo. Para poultry, kung kinukontrol ka ang presyo ka sa indang production, pero dahil ka kinukontrol, pero rin-regulate, itong inputs nila. Iyo mananggad. Medyo difícil mananggad. Bata yan, gayon, paminsan nag-fluctuate ang presyohan ka yan ng mga input materials. Ano, Sir Diggs? Normally nag-fluctuate po yan, pero not that much siguro. Kaya lang, may mga panahon talaga, minara lang kawon eh. Iyo. Ang mga agricultural input. Saro yan sa mga reklamong impact sa mga parauma, kung paano taday na sinong ginikita kasi because of the high inputs. Iyo. Fertilizer, grabe. Mga planting materials, etc. Opo. Pero di ba sir, sa arukan mga canned goods, ano mga processed meat, bakon mga raw materials kaan, gari nagkuan man nagpa-fluctuate man ang presyo. Pero may kami baga sa detail, may SRP kaya. Mga halimbawa ang meat na ginagamit sa mga canned meat, no? Oo. Ang nag-import kita, kung ma-relate kita sa local production, talagang mamahalon. I Nag-import see. yan. Oo. So meaning po, gari computed yan, kaya kamo sa detail, nakakasuggest kang SRP, kumpira talaga. Actually po ang SRP para sa karamang publiko, yan po ang suggested retail price ng manufacturers duman sa mga retailers, sa mga wholesalers hanggang retailers. Ang purpose kayan para dahil masyadong magmahal na ang presyo ng produkto na mawawara sa merkado or dahil magkakaiba kay buyers sa ng produkto. Kasi po kung minsan kaya, pag halangkaw ng presyo kang produkto, dahil nang minabakal. So to avoid that situation na dahil nang mabakal kang produkto sa mga manufacturers, ang manufacturers mismo ang nagtatao kisa suggested retail price. I Nangyari lang sa in the case see. of manufactured items, bago sila mag-release kang suggested retail price, pipa-approve nun o pipa-hiling mo na yan sa DTI. Oo. Kasi kami sa DTI, may regulatory powers din. So pinihili kung reasonable itong tinataon nilang suggested retail price. But basically, ang suggested retail price, halit po yan sa manufacturers to avoid itong sobrang mapamahal Ang presyo. ng produkto, lalong-lalo na po duman sa end-gun consumers. I see. Ngunya, actually, magayon po na na-mention mo, anta, when we say pala SRP o suggested retail price, ang nagde-decision, bako man kamo, suggestion from the manufacturers. Yes. Then to be approved by the DTI. Ng mga distributors. Kasi pag benta sa merkado, we have to factor in itong mga cost. Opo. So, mahiling mo, ang presyo din sa sentro, iba man sa presyo sa barangay. Kasi yung duman, yaw na dyan nilalaog muna to pang tricycle mo, pamatahe, para makaabot duman. So, para maiwasan ang sobrang pagmahal na kung mga sobra-sobra naman. So, ang manufacturers mismo, nagpapaluwas kang SRP. Iyon. Meaning, Sir Diggs, tabi, sa presyong yan, between manufacturer and itong distributor na iyan, pag-abot sa end user, talaga, iba na ang presyo. Pwedeng lumagpas naman sa SRP. Pwede po yan, ano, mangyari? Pwede pong lumagpas, pero sa karakulan na experience niyo na, lagi sa kay municipalities, kay cities, kadaklan, mas hababa sa SRP ang prevailing price. Iyon. Opo. Very good. Kasi sa Good news competition yan. Good news yan. Ang mga distributors, tinatawan ng leeway to sell their product maximum to pesos. Pero because of competition, na kung nagbibenta, sila mismo dumidiskarte. I see. Okay. Pero may naabot baga po ang punto na anong relasyon kan sa loob supply tapag dakulo na sa demand di ba mina langkaw and then kung dito na sa demand dakulo ba sa produkto gari bibagsak ang presyo. Yan talaga ang kung general garo yan ang law and demand and supply. Basta ang repetition ng law yan, kasi mo pwedeng i-repeal o yamin. Dahil pwedeng bagon kang kongreso, Sir Diggs? Pwedeng bagon kang kongreso, law, supply and demand. Una, nagkarahayan lang kang mga kang sa manufactured items kasi more or less stable ang supply situation. Kasi kung kulang mga raw materials, hindi pwede mag-import ko sa Ayun, sandali lang Napano ito, madali lang
Madali lang ako lugod ma-upload kay Sir Diggs, ano. Pudang ko tabi lugod. Ayun, sandali lang. Sige, baka nagsabatan so apod ming duwa. Madali lang baka nagsabatan so apod ming duwa lugod. Sir, nagmahal ang bunay, 9 pesos sibuyas, pati nga ni load sir, nagmahal man. So dating 20 na load, which is 22, wa na, 25 na, pati palang load, adi, nag-increase man. Hello, Sir Diggs, naputol Hello, sir, po. naputol. Yeah, opo, go ahead po. Yes sir, sige, Sige, go. ito, pag mga manufactured items, more or less stable ang supply nila, ngunit ang problema sa agriculture, talagang susceptible yan sa sa season. Season and the environment. Halimbawa, pag calamity, talagang wash out kayo ng mga pananom. So, wala talaga ng available sa merkado. Yes. Or nagkaiwakibaha, Opo. so, vegetable sa Baguio, so makalutot. So, yan po ang problema ka mga ka mga agricultural products. Yeah. And since these are hindi baga madaling maraot, Yeah, so opo. dapat pahalit sa pan, may abot tulo sa merkado. Kung dahil malalapa yan. Yes. Unlike the mga manufactured items, ang arami sa manufactured items, ang supply ang supply level digdi is enough to last for mga 2 weeks. Kung gusto mo sabihin, maski magbagyo ngayon, magkaiba-kidiyot na destruction or disturbance sa movement ng Opo. goods, igwa kita ng supply within. Yeah. It will last for about 1 week to 2 weeks. So yan ang kaibahan ng dua. Opo. Pero pag agriculture, pag binagyo ka ngunyan, Ay, baka sa atin problema. Kaya na supply. Yes. Problema tulos. Opo. Sir Diggs, salamato na maray sa pag-upload. Mabuhay po kamo sa DTI. Sige, Henry, maray na aldaw. Salamat man sa pag-akumudar. Opo. Thank you so much. Yan tabi. Mabuhay po. Ayan. Diggs Aguilar, mga tugang regional director po kang DTI Region 5, may kinaraman sa iyang informasyon sa Tuya Gabos. So, harap pala niyang ka. Oo, di ba? At least, di ba, mas klarado sa Tuya Gabos na pag SRP palan, halian sa manufacturer. Di ba? Oh, anyway, sabi ni A.R. Arellano, may maklaim na po ka napulot ko na land bank ATM, dadangog da sa DCG ang panawagan ko. God bless po. Mag-advance interview na po kamo sa Paragulay, ta sunod malang ka presyo talong. Makomersyal na muna kita. Thank you tabi Sir Diggs, very informative tabi so informasyon na itinaw sa tuya mga tugang ni Sir Diggs Aguilar. Na param na muna ta. Iba naman naglalabang ururunta. Anong kuris kung buna inaando man primero so hotdog daa. Magapot ka na niya sa mga paragulay. Bakit naman maparam mo na po akong paramientras ta matindiri po kang meeting kan Boy Scouts of the Philippines. Pasensya na po kamo ta. May importante kaya akong role duman sa meeting. Actually, gusto ko kutang mag-absent sa meeting. Kaya lang igo akong kumpalaan. May assignment pala ako, Jing. May assignment ako eh. Kaya kung maikuan, makakuan sa discussion mo niya na pag-aaga. May meeting po kami sa Boy Scouts, Mayon Council, Albay Council. Mahali na muna po ako. Si Pading Mardila na muna. Ang mapadagos po kan sa tuyang programa ngunya na pag-aaga sa Anhapot. Saga naman. O dyan hapon. Mabalik po ako alas 3. Pero pasensya na ha. Dahil kaya ako nakahindi duman sa BSP ta. Kaya ako importanteng ko naman, dapat na maaraman as in ma-share sa pagtiripon. Tang council po ini, nagaplano kami ki mga activities. Okay, di, maduma na muna ako sa BSP, bata masangli panganaw kan sa kuyang Boy Scout uniform. Uyog-uyogon mo Boy Scout uniform. Si Pading Mar na muna, pasensya na po sa mga reactions, dahil ko nang una magkabarasa, dahil ko na mga text digdi. Iyan po ang pangarap mo. Sabi kan texter ta, yan po ang mga pangarap pangarap mo. Yung mga sabi ni PBBM. Yun na, masunod daw po mamahal dyan ang presyo kan garlic. Confirm tabi ang sirhen, maghapot ka na tabi sa mga paragulay dyan sa palibot kan mayon. Tagari mamahal man talaga, presyo kan talong. Kang kung aning ngunyan, mal na. Madumana ako, naglalabang ururonta. Magbabalik po ang hapot kay Basi News Manager at si News Director Mario De La Cruz. Salamat po. 3 o'clock, mabalik ako sa programang Pinky on Mo. Goodbye.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa pagligay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig do, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Diarrhea? Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki inahababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa lay kan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga akin exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dai man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sindaligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination,
event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Bumubuhos ang tiwala, babawin ang may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa ordinary nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Convincing. Yan. Ay, mga dugang balik po kita sa angapot. Sa pangarap po ni BP Henry, ako na mapadagos hanggang alas 9. At may importante po na lalakawon si BP Henry. On my honor, I will do my best to guard in my country, the Philippines. Yan. Boy Scouts of the Philippines. May tiripon sindangon yan. Okay, tapos na ang bunay. Ayan, kaya kasumago nag-iisip ako, tama yung sabi sa kuya kay itong sarong-gurang. Ngaya Papa Mar, maabot ang panahon na sa totaong magtanom, asin totaong mag-atamanin mga hayop siring kan manok, baka, urig, karabaw, kanding, iyuan makakan. Garumabiril ta kita. Build ta kita ang mga tugang sa basic. Ha? Para masiguro ta na may kakaunong kita. Asin, dahil kita magulpi sa pamrisyuan. Talagang dahil ta na yan maiwasan. Kulang ang produksyon. Mahal ang mga inputs. Ha? Tapos, mahal ang transportation and handling cost. So, natural ang end consumer ang masapar. So, pwede niya ito yan labanan, mga tugang, mag-producer kita kan sa dirit ang pagkakan. Kadakol na po niya na paagi, maski dahi kang daga, pwede. Ayo, ayan. Maski diit sana, so pang konsumo sana, ayos na yan.
Pag nagpadakul ka kan, magdagita ka mga pagkataraning. O kaya naman target ng kataraning mo. Di ba? Ayan, diskarte sa buhay na. Ang pahit Kenny, paano kaya mga tugang? Talagang medyo may problema kita. Ayan, good morning kay Joel Barameda. Asin sa mga amigo ta, mga tugang na nagantabay po sa ngunyan. Salamaton sa pag-stay sa programa. Ngunyan po na Aldaw. Ayan, okay, happy birthday kay Jonathan Onrubia. Kantahi, Tabaco City. Sabi ni, ano yan? Sabi ni Sunny Onrubia. Ayan, okay. Diwan po sa mga kababayan natin, iyo po yan ang sitwasyon ngunyan. Ay try natin mamaya kung makakonektar kita mga tugang duman po sa regional office kang Department of Agriculture kung ano ang gigibuhunin da kayan. Pero tama itong sabi ni Sir Diggs Kasubago, pigparabareta tanahan kang nakaagipang taon na kadakol mga tugang ang nagkaarapektaran na involved sa poultry asin sa hogs, di ba? Tabata ko taka ito kanag ka ISF sa ibang mga paraataman mga tugang nin urig nag-shift sa pag-ataman po ning manok. Kaya lang kan nagparamahal na so pambahog nagpurundo na. Di natural mga tugang may problema sa supply. Di sa tuya, igwaman ng mga nag-arataman ki organic, pero medyo mahal-mahal talaga yan. Okay? Igwamanin mga nagsusupply talaga kaya ng bunay, so ibahali sa ibang lugar. Iyo. Ani bangani, baga di sa tuya, di darapa matipasiring duman sa nagbabiyahin ng mga bunay, pasiring sa Samar area. Yan ang mga sitwasyones. No? Kaya lang, talagang iako man mga tugang kang Agriculture Department na talagang yung kulang mga tugang so nag-produsir kunyan dahil sa mga pambahog na nagmahal. Logi ngaya. Ngunyan, anong pwede tang gibuhon, mag-atama kitang parabunay. Ano jing? Alam mo natisting ka, maski native jing, maski na yung lalaki, nasulog na karakaibanan, bagon mo sa nakilaying mas nabunay ang native na manok. Pigkulong-kulong ko sa naduman sa laog kang kulungan, pigbag-bag ko kilaying mas nagbubunay. Di ba? Ataman kita maski papaano igwa ko itang makukuha. No, hindi sabi ko ani bako gabus na dapat barakalon ta diyan. Talagang may problema kita. Di ba? Okay, duman sa mga kababayan nato, ilingon ta na lang kung ano pang mga masunod na mga mangyayari diyan po sa pamresyuhan ta. Yun na po yan ang sitwasyon. Perming daradara yan kan pag nagiro ang presyo kang produktong petrolyo, daradara ang gabos. Gabos ng mga mga presyo minahiro, no? Market forces na. Ayan. So, kita man ang mga konsumidor maghanap kita kay barato. Tay maski pa paano igwa po ng mga nabarato manggiraday. Lalong na iyan ang mga madali na raraot, di ba? Dahil man yan pwedeng pahaluyon talaga. Pwede dyan, di ba? Kaya nagmahal ngayon dapat na maibenta tulos. Bakong araw nga kan iba na pwede mong pahaluyon yan. Dahil mo pwedeng isaray kihaloy. Garo 21 days lang garo ang bunay. Mga tugang malalapa na. Kaya madali yan ang mga transaksyones. But anyway, yun po yan ang pwede nga itong gibong kayan kung kuwarog ka na kung mag-atam kita sa dirita. Nag-producer kita. Tangani pong di kitang problema. Alright, so duman sa mga kabarangay ta, kumusta na tabi ang satuya ng mga kababayan na padagos pong nagagamit ka mga tinampo. Padagos ngunyan ang on-site na pag-check mga tugang kan mga bihikulo sa iba-ibang parte kan highway sa Kabikulan. Tangani dang masiguro na mga bihikulo ariglado sa pagbiyahe, including sa mga driver dapat may lisensya,
may CR o RCR, mga to nga rehistrado, may plate number. Narin daw magkaigwa maning sigidang on-site inspection ang DPWH na dapat ang mga tinampunin danggaro na ukol pag-agihan, irahayon man pirme. Ayan baga sabi ninda, kaya nga kami nag-inspeksyon para sigurado na may road safety. E paano tayo magkaroon ng road safety kung ang road natin ay may problema? Dakulon baga. Dakulon ng lalo kang pagparauran. Sos Mario Joseph sa mga tinampo, nagka-oral cab. Di ba? Sana maayos man yan, mga tugang. Takadakol ng pundo, para po dyan. Joshua Bino nasa linya. Joshua, please come in, Joshua. Yes. Good morning, Tabi Papa Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag na bareta, mas magayon na, mas malinig at imposibleng maging tourist attraction pa ang Hepa Lane kung ini mailipat na nin lugar. Tabi Papa Mar, ang sinabi ni Legazpi City Councilor Alex Tao kana matuparan ta ini dyan sa sentro kan siyudad kan Legazpi asin maihapot ta ang siring na bagay. Kung matatandaan baga Tabi Papa Mar kan nakaaging simana kan magbutuan informasyon na ililipat naman ang Hepa Lane hali sa dati kaining pwesto dyan sa may likod kan Ladco. Dyan bagay sa may likod Papa Mar kan Gaisano Buda 101 Shopping Mall. Sigun kihaw, ililipat naman ini dyan sa may parte kan na Bitano area. Aron man girare ini sa may Gaisano. Asin ang loteng tutugdukan kini. Pero man giraray na private land owned by a private person, a certain Pineda family. Asin ang mga palatinda Tabi Papa Mar sigun kihaw, duma naman magbabayad din tamang renta. Ang magiging role kan lokal na gobyerno, iyon na sanaan na pag-facilitate kan na paglipat asin pakikipag-olay sa mga paratinda. Mientras tanto, ining tigbabanggit na Pineda family, iyon naman ini ang ma-renovate, mapakarhay kan lugar asin dain ang gagastoson ang lokal na gobyerno. Kung mailipat ang Hepa Lane sa Pineda family, nagtutubod si How na mas madakol ang Parabakal City sa mas sentro ini kumpara sa dating pwesto. Sa naunang bita ng lugar, matasakop na kaini ang mga posibleng customers hali sa mga mall, hali sa Gaisano, Gaisano Buda FM. Sa ang lilipatan kay ni Papa Mar, although di sa kuya nabanggit so pinaka-exact na lugar. Pero dyan dahil ini sa may harani sa bisinidad Mangyaray kan Gaisano Mall. Ngunyan, sigun kihaw, ngani masiguro man na pirmi ng malinig ang Hepa Lane. Ang lokal na gobyerno ang magiging papel ninda. Pirmi na sindang magre-reparo atin magpapasyar sa naunang bita ng lugar, lalo na ang pag-abot naman sa food handling. Ayun. Bako bako na duman sa Pigsabi dati baga dyan sa may basketbulan. Bako na duman. Bako, ang nabanggit tabi sa kuya ni Conchal How, yaon manggaray sa may bisinidad harani sa Gaisano. Baka subakanti dyan na piglinig-linig ka na. Posible Papa Mar, pag ito bagang bago mag-abot sa release, may bakanti magagan. Baka duman, ay sabagay pwede duman, maiwas duman. Roger to that Tabi Papa Mar. Basta lo pinay po ini Papa Mar kan na Pineda. Ang kaipuan man sana dyan, impunir man giraray ang disiplina kan mga parakakan. Yes. Labi na ada kulo ng basura. Roger to that Papa Mar. Ang iba baga, mabakal kipagkaon sa Hepa Lane, malakaw-lakaw, kung saan na mamuyahan, iwalat, dumanawiwalat. Yan ang problema dyan. So dapat yan na tawaning magkakani kung pagpakusog kang implementasyon. Dapat malinig, manggiraray. Anong plano ni Councilor How? Uniform na ang mga stalls? Dito tabi yan eksaktong na ihapot tabi Papa Mar, pero sigun sa iya, pwede na dahil maging tourist attraction kung mailipat, mas malinig and well-lighted ang lugar. Ayun. So, erase na itong duman sa may, sa may sawangan. Diyan na ililipat talaga ang Hipalintang. Nag-premiero baga, Bitano. Duman sa may basketball court. Roger. Pagkatapos, ngaya, dumana sa nasa sawangan. Tangani ngayang maiwas duman. Ngunyan, uli naman balik naman sa may parte kang Bitano. Palan, Pineda family. Roger. Arin daw na lugar, pagkapot-apot na dyan kung arin dyan. Project to tabi Papa Mar. Kung matuparan to naman, natuparan ko mas na kayo ni si Conchal Alex Sao dyan sa sentro kan na nag-celebrate ba kan commemoration. Follow up na naman ang sharing na bagay. Ayun, okay. So, at least, sana magibuan ng permanente ta. Lipat-lipat na.
Correct. Tayo man tabi sir man na concern man ang ganyan mga paratinda sa naayapot nga nagkikonsel. Ta syempre pag binalipat ba ganin lugar, syempre so mga customer na nasanay na, medyo posibleng magdiit-diit man. Pero sigun ki Alexa, nagtutubod siya na kung mailipat niya ining lugar, mas dakol na ang magiging sakop na customer. Ta ang pagtaranin puros mga mall. Tapos agado na kang sanggunan dyan sa tagsadiri kaya na ahalian kang De Los Santos family ka may tagsadiri kaya baka pwede na nindang ipagamit yan o kaya parkila ninda yan na parking area. Oy, Roger. Dakulaon bagaan. Pag ginapantay mo karon sa Makati, di ba? May parkingan lamang sa mga dahil magparataraw tao diyan sa Tinampo. Di kagang gwardiya or kano, di magbayad sinda diyan. Yes, correct. Dahil nakakaisip kasi ning arog sa pagparadahan. Nailing ko kaya iyan na paradahan na yan, pwede mang gibuho na yung alimbawa kung may private kang lote, i-open mo. Di ba? Na parkila mo, diyan sila magparada. Duman nga ni sa may primix sa Lidong, may nailing ka nagparada duman sa gilid kan Tinampo. Yes, correct. May mga binuksan na mga gilid kikabasan, pinadampingan, duman nagpaparada sa mga truck, habang naghalat na maglog duman sa primix. Roger po Nga ta kung nagibo duman kan Dracula unon nga ni, nga ta digdi sa syudad, kung may mga bakante dyan, dahil kailangan ni parkila. Tama. Walang problema kung paradahan. Ilang nga sa LCC ta, uminar kila-kiloti dyan sa may, bagay ko dyan paradahan sa may Orosite. Gusto mo na LCC, pwede ka dumang pumarada. Di, ayos baga. Dapat sana all. Okay. Okay, sige. Yes. Tayo tabi Papa Mar, mga follow-up sa mga nagbrutwang istorya. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga dagdag po natin mga istorya yan. Hali po dyan mga tugang sa luwas. And good morning sa mga taga-Bagantabay po niya to. Good morning sa mga paratipya. Asin sa mga parapalak. Diyan po sa mga kasalugan digdi po sa tuya pong probinsya. Kamu pala ng pag-asa. Kamu ang pag-asa. Kasi bagong aga, nagapot ako duman sa kong mga amigo sa mga paratipyasin para pala sa San Antonio. Nako mga padre, gurano talaga ang source, ang bayad o ang pigbabakal dyan sa Indo sa source, ang bye-bye. Aw digdi nga sir, ang kada kubiko digdi, 75 ang bye-bye. 75 pesos. Gurano niya ko ang graba. Ang kubiko niya kang graba nga sir Mar, 180 pesos. 180. Ngunyan, ano yan itong pigsasabing 40 pesos na pigdudugang? Ay, sa DR nga ito, delivery receipt na pigbabayadan nga dyan sa Kapitolyo. Iyo ngayon sa pigira-siras ka mga barangay, asin kang mga munisipyo, dumang nga pigkukua. So sabihin, kung nagbakal ka ning bye-bye sa paratipya, 75 pesos ito. Hali duman sila, so kapagalan man nila magtipon duman. Mabayad ka sa gobyerno, 40 pesos, di an sa imong kada kubiko kang bye-bye, gura ano na jeng, 75 plus 40, 115. Tama? 115 ang kubiko kang bye-bye. Nyabano na niya ko yan ta, minamahalon, ay supara, deliver na nga yan. Kumpira mangyay patong niya. Dumana. Minamahal pa ngayon, Sir Mar, kung halimbawa ngaya, may parakwari. Igwang nagkwari, kinuan niya so aggregates, batangon niya, pigko ko ngaya, magagapo. Di dara ngaya yan, duman sa indang, ito bagang so, mga makina, gigiling ninda duman, duman nga, mahal na talaga ito. Taginamita na, may kuryente na, prinoseso na, mahal na talaga nga duman. Kaya gusto mo yung makabarato, diyan ka magbakal sa paratipya. Sa mga pag-ibon ng mga arong, diyan sa paratip, iyo man ang ganun baga. Barato. Kung mabakal ka sa mga parakwari,
Lalo sa may mga stockpiling, pagkatapos igwaning crusher, ay mahal talaga. Di hamak na mahal ang crushed gravel or crushed sand kaysa duman mga tugang sa washed sand as in washed gravel. Yan yung washed gravel as in washed sand. Yan supid ko ka mga parasurod buda para tipya. Barato dyan. 75, 75 pesos ang kubiko. Plus papatungan mga tugang kan matus pa lang kan deliver 40 pesos ang bigbabayad sa kada kubiko. Sa baybay 50 pesos. I mean sa graba kung 180 plus 50 yan ang babayadan mo sa kada kubiko. Nga natang ito minaabot sa araw na ganito kada kula ay dumanang ang discount kan sa nag-deliver. Di ba? Yan ang dapat na i-regulate mo mga tugang kung paano. Tanganing di man magulpi. Kung papabilon mo sana Jeng, pabilon mo sana ay talagang medyo may problema. Tapag rin nasunang ka ngayon mahal ang krudo, pwede ka talagang magulpi. Naramdaman nito ka ito dyan sa rapo-rapo. Uminabot ng 1,500. Tamahal ba ka ngayon makarga ka pa ni sabay makarga ka pa ngayon sa motoran. Di ba? Yan ang naging problema natin dyan. Pero kung mabakal ka talaga dyan, saan mapag-ibok ang arong, dyan ka sana sa saradit, magbakal, today ka magulpi. Di ba? Yan, 75 pesos sa source, ang baybay, plus 40 pesos na bayad sa penro, naman sa delivery receipt. Yun na po yan, biyahe na siya. Pag-abot sa end consumer, papatungan na yan ka nag-deliver, yun na kung pirapi patong. Kumusta ka mo dyan? Gurano ng kubiko sa Indo. Ayan, di ba? Pag dineliver na. Ayan. Ngaya, harayo man. Di, pipatungan man. Kung naranisan na nga di, naranisan na nga. Maray dyan sa muya, pag nagpa-deliver kami, nabugsok sa nali, duman sa baso, dumadubugsok sa napasiring sa Santo Domingo, tapos na. Di, aripot na. Kaya kung alawig ang dudumanan mo, yan ang sabing may mga pipatong mo silang transportation and handling cost. Di ba? Ayan, diyan nagkakaroon ng diferensya. Diyan nagkakaroon ng diferensya kung paano pira ng presyuhan. Ayan, kaya diba sa mga kababayan iyo po yan ang yan. Kung gusto ng barato, diyan ka mo sa paratipya magbakal. Di ba? Pag nagbiyahe na kamo, dapat igwa kamong delivery receipt. Tayo nang supi para mga tugang dyan, mga tugang sa mga checkpoint. Nakulong na checkpoint ko yan. Pagluwas mo naman sa San Antonio, igwa. Dyan sa Padang, sa Lidong, igwa. Sa may pasalaog kami, pari ka palaog sa kay Father Momoy. Tapos pag gabot mo sa Padang, bago magabot sa Bigaa, igwa. Yan dyan sa ang mga mga nagre-rekisa, pigilin kung may delivery receipt. Tapag dae, pwedeng ipabalik sa mo duman sa source. Dakop ka pa. Di ba? Yan ang mga sistema kang dyan po sa pagbakal. Ako ka ito, 2003, naghowling ako dyan Dakol man akong nahakutan ka ito dyan hanggang sa Misibis. Di ba? So yan, ang barakalang ka ito, 30 pesos pa sana ang baybay. 30 pesos ang kubiko. Pinakamahal na delivery, 45 pesos ang kubiko ali sa source. So, ngunyan palan, 75 pesos na ang source kang baybay. 180 pesos ang kubiko, mga tugang kan, graba. Pero ngunyan, pipabakal, gurano na, ang baybay garo, 400. So graba 600, di ba? Yun yan, harap kang kadakula ang diferensya mga tugang kung paano nagsingil lang yan, so nag-deliver na pala na di di ba? Kaya iyan po ang sistema. Sabi ko ay ayos man pala talagang negosyo kan arog ka na di. Nag-deliver ka sana, patungan muna. Para ang requirement sa imo, halimbawa kung ang sa imong truck is
apatan na kubiko. Di mabakal ka duman sa source, 75 times 4, iyan mabayadan mo duman sa paratipya. Tapos, 40 pesos times 4, yun na yan so sa imong para sa Penro. Minsan nga, igwa pa dyan na dagdag. So, right of way na pigaagihan paluwas. May nisingil pa, may nagsisingil pa. So, tag sa diri kang daga na pigaagihan, Jing. May singil pa. Sisingilong ka pa. Kikarga man ito, mga tugang. Kan para deliver kang baybay. Yun na po yan, mga ang sitwasyon. Kaya minaabot sa siring gayan. Pero, huwag naman kagulpi yun ta. Day man karumakon sa mo ki 5 litros an sarong biyahe. Kung naraniman sana. Day man pagkakargaga, boss. Di ba? Tangani po na maging okay man ang sistema. So, yun po, matabi, mga tugang ang, kaya, so mga, sa paratipya ka mo magbakal tabarato. Di ba? Problema na nindo, pag nagpa-deliver na kamo, siyempre papatong na po dyan mga tugang sa Penro na delivery receipt na tinubos ninda plus yung transportation and handling cost. Anday ko lang sabot, Jing, kung nalimbawa may sarili kang arong mapagibo ka, ika na magdirekto naman sa source kung paanong sistema. Siyempre, pag-agi mo duman, maluwas ka duman, paraong ka kan checkpoint. Dapat igwa ka man na DR. Pero, barato na kung una yun mo, di ba? Kaysa ipa-deliver mo pa sa iba. Ayos bang ko tadi, bakal ka duman. Tapos tubos ka ng DR, deliver mo sa arong nindo. Di medyo minus-minus. Kaysa kung maugupar ka kitong para negosyo kaan, nagigulpi man garo ang patong, yan po may problema tayo talaga dan. Iyo. Pero kung tutusin, alik sa source baraton po tabi. Baratuhon 75 pesos dahil sa kapagalan kang pagparatipon ninda ang per kubiko. Tapos 180 mga tugang duman sa pagparatipon man kang graba. Yun na yan ang pamresyuhan. Nagkakadireferensya na mga tugang pag diniliver na dumana po may mga patong-patong na. Yo. Okay. Yo, yan po tayo mga kabayan. Pero may mga istorya nato. Mabalik ako at yan alas 9 okay, alas 10:30 sa Angapot program. Dapat ba kita mga istorya? Abangan na po si Pio Fernandez basunod na sa Tingog Gamanuan. Sa bagarang po ni Bipi Henry, hindi po si Mardila sa bagarang kabilog ng tropa. Thank you and God bless. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal,